Hai guys, welcome back to my channel. Hari ini udah malam. Terus aku mau beli apa ya? Oh ya guys, sebelum kalian tonton video ini boleh dong kalian like dulu. Terus kalian klik tombol subscribe. Habis itu kalian komen. Terus habis itu kalian share sebanyak mungkin. Habis itu kalian nyalain lonceng dan bunyikan notifikasinya biar kalian dapat semuanya notifikasi dari aku. Oke, jadi ini tuh udah malam. Terus habis itu aku tadi habis bikin tugas. Nah, terus habis ini sekarang aku mau beli bahan untuk membuat slime. Karena slime lagi, bahan aku tuh udah habis untuk bikin slime. Tapi habis itu sekarang kita beli untuk jualan aku. Thank you yang udah order. Ini aku nggak jualan di online guys, cuman jual kayak di tempat-tempat aku aja. Oke. Sekarang kita pakai masker dulu. Nih, udah siapin. Sekarang kita pakai. Dan udah deh. Oke, sekarang kita keluar dulu. Oke guys, aku nggak jadi keluar. Udah cocok belum guys? Udah pakai jaket. Terus udah pakai masker mana? Terus udah pakai jaket, udah siap pokoknya. Sekarang kita nyantol. Kalian tunggu ya sampai bahannya udah datang. Bye. Oke guys, kita matiin lampu dulu ya. Nah, maaf berantakan, kita tutup dulu. Ini juga kita matiin. Gelap, tutup. Oke, kita belum berangkat karena masih nunggu sebentar. Oke guys, bye. Nanti lagi ya kalau barangnya udah kita mau beli. Udah pakai sandal. Kita naik nih. Ambil helm dulu. Kita pakai. Oke guys, berangkat. Kalian tunggu aja ya di sini sampai bahan-bahannya udah ada. Bye. Oke guys, udah selesai belinya tuh. Dan tadi waktu aku cari itu tuh di sana tuh lem fognya nggak ada, cuman satu doang. Jadi ya gimana ya, pokoknya gitu deh, nggak ada. Jadinya cuman ada yang clear glue. Oke guys, thank you udah nemenin aku. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bye.